Jadi yang paling bahaya nanti di akhirat. Iya. Termasuk wa an umrihi, iyaro umurutta aga tagorangi. Siaga umurutta, 60 na taung. Ko apakan itu 60 tahun itu? Mupake ga makkasiwiang atau pake mba mammurusu sibuk lino, lino, lino matteru. 60 na taung waria ko umuru, turi lino ba murusu. Sampai-sampai mallupai ka naseng Puang Allah Ta'ala. Bukan hanya itu dipertanyakan. Selain umur kita, jasadta, wa an jasadihi fima balau. Aga mugoreng iyaro watakkalemu. Tapake moga suju, tapake moga jokka-jokka lao ri bolana Puang Allah Ta'ala, atau ke mupake mba jokka murusu anu masalah. Abe, Ibu, saya ingin tanya, apakah resep Ibu ini sampai Anda bisa digelari keluarga sakinah? Asera anakna semua sukses dan semua patuh pada Allah. Iya, termasuk sempajanna. Nah, apa jawabannya ibu ini? Maka dari ibu, saya hanya punya dua resep. Yang pertama, saya tidak berhubungan dengan suamiku sebelum saya baca doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa mau kewi tamake kan anak we kasi mammaling-maling. Nah, kan nulle to mammaling-maling tu kaparo, de nallo doang aga. Itu. Macca ko tu naseng sas ko tu maseke, de opo datto mi. Itu. Pokoknya itu monro kesempatan nasita. Ada doa ini ajarkan Nabi, "Bismillahillahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana." Itu. Insya Allah. Ya ko takko nariki dalle Puang Allah Ta'ala, insya Allah itu anakta dena marommo napakabiling-piling setan. Ini doa diajarkan Nabi. Terus yang kedua, ini juga pembelajaran besar buat kita. Saya itu katanya, kalau anak saya sudah berpisah tempat, hanya ada yang kuliah, ada yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, cocok nih. Alhamdulillahil qail, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbiki ki hadere. Pammasena Puang Allah Ta'ala, kamanne muki nareng umur malampe, nawarengngi wettu, addisingeng, awatangeng, sehingga topada engkasi ringeng-ringengngi aleta baliwi pattampana keluarga almarhum. Magi-magi ahadirikatta tu, insyaallah. Atau pada millau doangewi sehingga engka tu iring asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua, insyaallah. Sidang jamaah takziah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Iyaro yasengnge amateang, insyaallah semua yang hadir pada malam ini semua akan mengalami. Degaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala napalaba tuo mannennungeng, sangadinna engka manengngi naalami yasengnge amateang. Jangankan kita sebagai manusia, malaikat pun juga semua kembali menghadap Allah, termasuk malaikat Israil. Na iyaro yasengnge amateang, iyako pada itanaiwi tauwe, yakingnga deje naciate mate mitaui. Engkana tau mitau mate nasaba napikkiriki waramparanna sikokoang. Niga nanaseng magani ko engka galungnge je, engka toni bolae, engka toni otoe. Makkeda anakna, "Mate mukki bawang, Mbo, mega mukki bagai." Iyaro ningerra maneng waramparanna ro. Jadi makkeda anakna, "De'ga masalah iyaro, mate mukki bawang." Katoro tau mitau mate nasaba de'pa kasi napura mabbene. Keda we laba iye. Engka toro tau mitau mabbene, masenna mate nasaba depa kasi napura mallakkai. Jadi ko ceritangi tauwe, podangi tauwe, saya yakin semua orang takut mati. Sampai tauwe malasami bawang, melo maja i mammiliar, yang penting namadisi. Lettu tauwe Singapura mabbura, melo madisi. Onro tauna tauwe mate. Maderri engka tau mengkalinga tau malasanna, setaroni maddepicu, yang penting tuo moi. Dan saya yakin semua kita juga yang hadir. Itu. Ko iya itanai kakkeda mitau ko mate, mitau kisa tu. Dena tu cia, mitaumi. Magi na tu mitau, mega rupanna tau na tauwe. Engka to tau mitau mate napikkiriki wi kasi alena makkeda, "We, depa je naganna upake mangolo iya ku Puang Allah Taala iya." Nanawai iyaro amala'na, "We, depa je kasi naganna e. Wedding kamma taremuka wettu Puang makkamala, apa tarenga kesempatan mappegau anu madeceng." Iya, engka toro tau mitau mate nanawaiwi ganna dosana. We, depa je kasi Puangnge. Sempa to toba e, eganna atassala pura pagaui. Iya. Nasaba itu atamangengngi suruga sebenarnya tania meganganna appalanna tauwe, tania. Orang masuk surga itu bukan karena banyaknya pahalanya, tapi orang masuk surga karena tidak adanya dosa. Nah, jadi ko melo kita masuk surga, alai sara dosata. Namungka appalatta pada pajaguru, aga senna pada bola, pada lino, tapi engka dosata pada pajaguru, tunggu dulu. Ya, sampai betul bersih. Sebaliknya, namo degaga appalatta pada bola, pada lino, akko de'toga dosata, insya Allah isa surugani. Iya. Pada-pada tu anak loloe, yakko engka anak-anak mate, na depa naballega, isa suruga iya tu. Yakko mabbicara amalaki, engka ga amalakna anak-anak e, ko depa naballega, degaga. Jadi ko engka anak biccu depa naballega massempajang, mangaji, mappuasa, semua pahalanya lari ke orang tuanya. Ina tu perluni pabbiasa anak e dari sejak dini bimbing ke agama. Iya. Terutama aga, ko iya, munripi puasana, munripi lainna. Puasana jo, sempajanna jolo. Iya, sempajanna jolo maladde terejjakeng. Munripi puasana. Iya. Magi sini teman-teman kita, iya na massempajang nananae, na maraja, na pahang dari agama, namo de tasure mappuasa, mappuasa to, iya ko passempajang. Tapi tagiling gare. Mega tu anak-anak rajin mappuasa de nassempajang. Tania anak-anak tomatoa ga. Wedding jaji engka sibolana ko. Hah? Lakkainna rajin mappuasa de nassempajang. Atau ka sebaliknya. Benena massempajang, lakkainna rajin mappuasa de nassempajang. Engka toro kapang siddi bola. Rajin maneng mappuasa tapi dega massempajang. Ini kita sudah sering temukan, Pak. De namarejjing sappa atau makkeng ewe, rajin mappuasa de nassempajang. Ini penting. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Jadi ko bicara amatengngi tauwe, Pak, degaga ipalaba tu manennungeng. Namo pekko egana waramparanna, mo pekko tanrena jabatanna, namo pekko kassinna taunna, termasuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau kaminang makanja, Puang Allah Ta'ala ganti lalenna korangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," idi'na Muhammad coppo'na kito makanja sipa'na, Nabi Muhammad pun juga kembali menghadap Allah di umur kurang lebih 63 tahun umurnya. Iya. Tau bassana Puang Allah Ta'ala, tau malabona Puang Allah Ta'ala, Nabi Ibrahim alaihissalam, sampai mereka diberi gelar dengan Khalilullah, kekasihnya Allah. Iya. Tau malabona Puang Allah Ta'ala, Nabi Ibrahim, Pak. Iya, Nabi Ibrahim itu ko bicara labongi tau, ya, depa ga mulle padaiwi. Iya, Nabi Ibrahim alaihissalam, iseng malabo, yase pina iya mabessai. Iya sengi mabessa, mabbere sittinaja. Mabessa senna itu. Tapi iya sengi malabo, yase'na sittinaja, maderri mappatakka jenna-jenna. Inaro ampengngi malaikat Jibril, makkeda, "Eh, Puang, magi ji na de napaja rampe ro asenna Ibrahim?" Maga memang labona iyaro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, ina tu atakku degaga cau laboi." Makkeda Jibrilu, "Tarenga pale kesempatan Puangnge, kalau mita iye." Kede maga labona, kede silakan. Jadi ero Jibrilu nubai alena seperti manusia orang tua renta. Nalawini bertamu bolana Nabi Ibrahim. "Assalamu alaika ya Ibrahim." Makkeda Nabi Ibrahim, "Alaikassalam." Aga tu kareba? Makkeda ro tomatoae, "Meloka je ndi millaui bembe'ta siddi." Nah. Makkeda Nabi Ibrahim, "Engka mangka tomatoa millau bembe siddi je." Iya. Makkeda Nabi Ibrahim, "Mana ciddimi?" Makkeda memangni ero tomatoae dalam hal ini malaikat Jibril, "Weh, mabassa tongeng sana." Keda engkami tu naseng sara'na ko melo millau tauwe. Makkeda agaro, makkeda mattasebbeki jolo. Keda aga tasebbena, makkeda accerina ko de tapalai. Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Naccinroloi malaikat Jibril. Makkedai Nabi Ibrahim, "Tapagenne katellua." Bennengngi di ogi reke ko tomatoae runtu to, makkedai, "Pagenne katellua e." Napagenne katellu ero tomatoae ro, "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati warruh." Sekalinna baca genne katellu, makkeda Nabi Ibrahim, "Tapappisauni wa. Engka ro bembe siddi lapangan lollo pakkampi, makkukkuewe talani." Makkedai ro tomatoae, "Wi, malabo tongeng sagi." Makkedai ro tomatoae, dalam hal ini malaikat Jibril, "Tabe Ibrahim, magi je moreangnga bembe? Na de wanre." Makkeda tu Nabi Ibrahim, "Pekko carana pale tilloang aleta, natisseng aleta de tanre?" Makkeda siro, "De na de walai tu iya. Baje de missengnga naseng." Makkeda tu Nabi Ibrahim, "Baje de to tissekka." Makkeda iyaro na tomatoae ro, "Makkukkue Ibrahingnge sininna ro tarengnga dega wala." Makkeda toi Nabi Ibrahim, "Sininna ro pura warekki de nawedding wala lisu." Makkeda, "Pekko yaseng?" Makkeda napodangngi ro tomatoae, "Tabe wa, bennengngi di ogi rekeng. Ke tabe, mitauka pammanari wijakku anu pura wabberea wala pemeng." Tengkalinga ya. Mitauka naseng pammanari wijakku anu pura wabberea wala pemeng. Yakko idi ge yaseng pabbere aga, pabbere cikku-cikku. Apalagi ko pura yabbereang ko agamana Puang Allah Ta'ala. Pada game kejadian ko Makassar. Nonroi masigi, dia tuntut masjid itu, Pak. Bayangkan itu. Anakna mattuttu. Nah, makanya ko engka gaga bangunan macam masjid, pesantren apa, usahakan pakanjaki administrasinya. Ya, sertifikatnya dan sebagainya. Itu penting, Pak. Kalau ada nanti belakangan, engka yaseng terpaksa, engka yaseng keadaan dipaksa. Iya, karena sudah butuh. Jadi, ammo dino dituntut-tuntut tuh, apalagi kalau dia gaga hitam di atas putih, mereka bisa menang. Banyak sudah terjadi, Pak. Nah, jadi lisu di pemenangkui, gangkanna makkeda Nabi Ibrahim, "De walai, mitauka pammanari naseng wijakku kasi, anu pura wabberea wala pemeng." Padahal degaga melo mangala. Degaga melo marala. Makkeda malaikat Jibril, "Aga melo goreng na de wanre iya?" Maka diputuskanlah sininna ro bembe'na dega, nasaba dega memmalai, iyanaro ibalu nappa ipake mabbangung Ka'bah. Baitullah. Iyana tu yampengngi matanre barakka'na itu Ka'bah e. Yasengngi macinna to de napole, liwe' pacinnana mellisu to polewe. Barakka nasaba anu mabbarakka ipake mabbangung. Weh, pokokna kalamana je kasi nabalung mana orang parante onro melona jokka. Nabalu pottono, nabalu rantena, nabalu. Ih, nabalu mana gagana menre tana mapaccingnge lisui, mapaccing to gagana pura balu. Ini banyak terjadi. Iya. Nah, makanya makkeda gurutta, iyanatu ko engka masigi makanja maballo, makurang pabbere jama'na, dua kemungkinan. Nah, makkeda aga? Makkeda gurutta, wedding jaji mega dui de nahallala ipake mabbangung, gangkanna teddengngi barakka'na masigi. Makuttu tettama. Iya sittama, iya terima mallagai. Katonga to tu masigi de paja malaga te lala. Iya, sipeka-peka panitia apa dan sebagainya. Iya, kato tu masigi we mettani cia jaji. Biasa tu pau pangka tu kecerama, kadena ka masigi cia jaji selle panitiana. Tabe pa, taddampengika. Itu. Niko masigi bangun pa, insya Allah ko makanja niatna panitiae, insya Allah cinampa na jaji itu. Na bolana di Puang Allah Taala, engka mitu masalah ko cia jaji. Saya minta maaf ini. Nah, makkeda si gurutta, iya pale ko degaga iya ko anu mapaccing mo napake mabbangung tauwe namakura bere jama'na, makuttu mettete sideppena masigi. Ayo. Ini penting. Ya, hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kisah ini menggambarkan kepada kita semua, sini tu untuk bengki tadi makkeda, magana labona Nabi Ibrahim, toh juga kembali menghadap Allah. Degaga. Mate manekki matu sini tu matu malebbi ke. Degaga nasesa koe degaga. Salettu mukki kullu nafsin dzaiqatul maut, maka akan kita merasakan yang namanya mati. Seterusnya, bagaimanakah mati itu? Ketika Nabi Idris alaihi salam minta pada Allah, "Ya Allah, cabutlah rohku." Iya, millau ising di Puang Allah supaya dicabut rohnya. Begitu selesai dicabut rohnya, terus dihidupkan kembali, apa yang terjadi? Makkeda malakul maut, "Magaro tarasakan wettunna nangngi ro cabut nyawata?" Makkeda Nabi Idris, "De wisseng curita Israil. De wisseng curita naseng." Iya. Kada pikku yaseng kada iya ko melo gambarkan naseng ero gagaero pada itu naseng bembe nappa ilope olina. Ilope tutu. Iya. Makkeda, "Weh, luar biasa tu naseng pale peddina tu yako bembe tuo nappa dikuliti." Iya, begitulah sakitnya, setelah itu baru ditaburi dengan garam. Bagaimana proses sakitnya itu? Nike makkedai malakul maut, "Siagani eganna tau naseng ucabu rona, depa gaga pada-pada alusu'na tu bateku wettunna uddu nyawata." Makkeda mopi Nabi Idris, luar biasa peddina. Coba dibayangkan sini teman-teman malebbi ke hadir. Iya. Nah, jadi mati itu karena kita belum merasakan. Inilah juga sebabnya banyak yang takut mati. Nasaba depa nengka dirasakan, makkeda maga ji risengngi mati. Tapi insya Allah namase Puang Allah Ta'ala, toloi maneng iya matiangnge. Nah, iya si riasengnge mati, de itu namate matteru tauwe. Kita itu hanya dipindah tempatkan dari alam syahadah masuk ke alam barzah. Nah, kita itu dipindah tempatkan. Tidak makkeda iyaro ko mate ni selesai persoalan. Apa engka apa tu dari protokol makkeda saudara kita ini kembali kepada tempat peristirahatan selama-lamanya. Nah, dia ini istirahat tu matewe. Ayya seng tempat peristirahatan. Dia istirahat, mereka itu justru mendapat fitnah. Mendapat sekian banyak pertanyaan, Bapak Ibu yang hadir. Na dena ga pada-pada pakkutana tu ko alam barzah. Naike iya ko ni alam barzah tauwe salama aman ni itu. Kalau saya bisa gambarkan, barzah itu adalah seperti perbatasan. Iya, gambarnya seperti perbatasan. Wattuna corona tu mapparessa te perbatasangnge, Pak. Engka nengka undangekku lo daerah Cabbeng, Kabupaten Soppeng. Na dena gaga siaga kabupaten ulawi degaga corejjingi papparessa coronana Kabupaten Soppeng. Nappa ka melo tama perbatasan Sidrap Soppeng, tahammini otoe. Tapi ero wettu matinro ka. Jadi itani makkeda Pak Sopir, tahakki tu nai, kaga na perbatasan, ka majello ba, manasa lo munri makkue. Nitaki kapa polisi matinro saya jalan. Apa ni? Kan aman aku perbatasangnge. Saya melo tama Kota Soppeng, gabungan polisi dengan TNI. Itasi otoe. Makkeda Pak Sopir, "Sudah periksa tadi, Pak, di perbatasan." Saya, "Oh, oke, jalan." Tak perlu diperiksa perbatasangnge. Jadi waktu itu alhamdulillah labasi ka. Lettu makkukue de tu pernah kanianti. Itu. Artinya gambaran warekkeru makkeda itu, okoni alam barzah orang bisa selamat, itu insya Allah. Ah, makanya tepakanjaki, Bos, sekali lagi. Iya, engka mangga biasa ya mate, makkeda iya na mate, jadi makkappo itu, depa nakappo, nappa ki me yakkappoi. Oh, pura memang ni, pakkato itu malah curita takkaburui. Nasawe mate ni niko kena makkappo ni atundi. Hai, depa nakappo. Nappi mi yakkappoi tau itu iko mati. Okkoni ro monri tamaneng aslina dunia ini penuh dengan apa? Kepalsuan. Jangan tertipu dengan dunia, Pak. Sekarang ini serba palsu, Pak. Iya. Orang tidak cantik sekarang kalau mau dibikin cantik, yang penting ke duit. Namo lari tama, iya, Pak. Iya. Mangge tanre na tapuji. Iya ke mappito e. Asal ke duit, makkomi itu artis, sebab biang hadir. Kenapa artis itu hampir semua cantik-cantik? Giginya yang tadinya tidak beraturan, bisa diberaturan, Pak. Sekarang lagi ini namanya implan gigi, Pak. Laibur ngingi. Magai mulai tapuji ndi. Iya ga, gigi kelinci. Tak 20 juta si diisi, dena pada tu idi maremmo irita. Eto, makkeda bisa dicabut-cabut, iyaro de, ibur ngingi nappa lai bau. Pasangi si, 20 juta, Pak. Si diisi. La purana wito rokko juta ka la maka ji pale ga dio ko ilalengi. Tariki ni garesitta. Nappa takali 20 juta. Sikotu dio ko ilaleng sumpata. Iya, bona tu Puang Allah Ta'ala. Ini contoh. Itu. Ya. Jadi, ko sini tu bikin kateri kong keto makkeda, iya kapole pa justru Anda ini nanti mendapat sekian banyak pertanyaan nanti di alam barzah. Iya. Aga pakkutanana matu? Engka pakkutanana biasa mareba yengkalinga tu, "Man rabbuka, man nabiyyuka, ma kitabuka." Ada yang paling bahaya nanti di akhirat. Iya. Termasuk wa an umrihi, iyaro umurutta aga tagorengngi. Siaga umurutta, 60 na taung. Ko apakan itu 60 tahun itu? Mupake ga makkasiwiang atau pake mba mammurusu sibuk lino, lino, lino matteru? 60 na taung, taung wariakko umuru, turi lino ba murusu. Sampai-sampai mallupai ka naseng Puang Allah Ta'ala. Bukan hanya itu dipertanyakan. Selain umur kita, jasadta, wa an jasadihi fima balau. Aga mugoreng ero watakkalemu. Tapake moga suju. Tapake moga jokka-jokka lo ri bolana Puang Allah Ta'ala. Atau ke mupake baju ke murusu anu masalah. Pangka meto to maguke pa anu masalah ban nurusuki. Anu na bate turna punawa-nawa. Tania ba warang parana mo bini nanti punawa-nawa itu. Kato-kato tu mau kaina tu itu nurusu. Ini banyak terjadi, Pak. Iya. Aga mugoreng ero watakkale teru. Warekko agalaka, warekko disingeng, magi de mupake jokka lo masigi e. Magi de mupake tulungi tauwe. Kau saya kasih umur 60 tahun, kau kuat, kau besar. Semua itu diminta pertanggungjawabannya, Bapak sekalian. Ya. Jangankan itu, mau warang perang itu, bahkan justru warang perangnge dua pakkutanana. Nah. Wa maluhu, hartanya. Kata Nabi, "Fi aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Pole kega iye, di aga melliang oto? Ha? Di aga melliang bola, di aga melliang sandala. Oh, menjadi pakkutana maneng tu matu, Pak. Makanya ko yale sandala ante palisui. Pak muiti tane tokki matu. Ada ibu-ibu bawa anaknya di pesantren. Kadai ero wettu e, tudanni ko yoloku, katoni ama'na, katoni anakna. Kada iya anakku ustaz-e, mega ladde di pesantren onreng tama. Kaka magi na wedding naseddi wisseng, Pak, makkeda aga je kasi anakku iye. Tiji ga pesantren mi onreng radde. Mudah-mudahan naseng ko pesantren tai. Kaka aga memang je najama bapakna. Nasakko mua tu, Pak. Ka aga iyaro? Nasai, tessemmo je kapang. Kai de wissengi, di lagi de wissengki je tu. Okero, napa makkeda si, ai, tessemmo je tu kapang, Pak, ka de wissengi. Tapodanna aga najama, nasai, toba ni je naseng, Pak. Lakku jolo je, depa je tapodakka e. Tapakkadani, toba ni je naseng, kaccoco ni taro ni pale. Maga batena toba. Makkeda iyaro naseng, Pak, iyako mangaji ni masigi, nasaleni jama-jamanna, ji maka naseng toba ni aro. Iya nanaseng pokokna mupi ko rajinna jama-jamanna, Pak. Iya na mangaji masigi banni te tappa nasalai jama-jamanna. Alakui tabe ah. Iyaro yasengnge toba, engka tobakengngi atassalangnge ri Puangnge. Iya ko dosata ri Puang Taala puraki de tu massempajang, tappa narapi di wettunna pada tasengnge tu kade, alhamdulillah, decani mallai sempajanna, dosa sempajanna, alhamdulillah. Itu. Kedaku ko bicara waramparang tauwe, warenni contoh ri wettue, makkedaka, contoh, talai sandala'na tauwe, tobaki taseng. Ipalisi sandala'na tauwe. Nappaki makkeda taddampengika sappo, iya tu male sandala'ta. Alena mani ko makkeda, taroni de namarigaga, alhamdulillah pakeni. Alhamdulillah. Tapi ko de palisui. Makkeda ro ibu e, wa, iyanaro maka wata apa kaga watangi. Naseddina ji naseng sekaniga nakengnge sandala pura nala. Contoh mi ero napahang mate ceritakku. Jadi nala te contoh sandala e. Kao la wisseni jama-jamana lakkai na wisseni. Iya, kede mawatani naseng, papa naseng deni sekaniga nakengnge sandala pura nala. Ah, upodangi ro ka ina tu yampengi agamata, gurutta dena paja napparingerrang aja je muale ko tenanutta. Tingkalinga manengi, Pak. Aja je male ko tania wena galutta. Ipodangi ro punna kene komiki male wena. Aja muale ko tania tellone titta. Pakatu ita mala jama-jamangi lu mitte tello. Tello iti. Kaluku aga, kaluku. Gore-gore. Tapi, Bu, tapi kiri-kiri meko engka bacaku, Budi. Tidak makkeda cawa-cawa, Pak. Mega to menteri Bapak Botte kasi mengeluh. Rampe-rampe cedde gore-gore, wis saka maga si nase. Dua sapi ngigere ciaganna. Apa na semua penne taddetto kau. Kami tu malai. Kami engka tu makkoro, Pak, imi tu nala sarba mala jama-jama tero kaina kabotti ada mungkin ko tu mala gore-gore. Nala jama-jama metero. Ini bos sekalian bahaya. Iya. Pada mabbage daging te purai. Hati-hati ki, de toga keruban te tala. Oke. Saya ini banyak dengarkan informasi, Pak. Magi tapaja makkaroba ko nasedding gaga, Pak, irekki. Iyaro tu makkaroba de gaga tawana, kaniga maka sedding, siapa lagi ini bagi-bagi nasi kuru Pak Gere. Aku asal itu. Kenapa nasa paja kaya makkaroba ko? Maka nasa de gaga tawata. Nah, kita punya hak sepertiga. Engka toro pakkaroba, wih, megangngi nalai ne bariangngi. Sinnangi siapa aja manre nyate ko bolana. Maga nala. Kapajibani makkaroba e. Iya ko tu makkaroba engka toro na sepertiga mi wedding yala. Isengnge sepertiga ko miki papa mega to tau deni seng-seng mabbage-bage. Iyami mega macam mattamba-tamba. Makkali-kali. Mega disa bage-bage. Isengnge sepertiga, iya ko 9 kilo, 3 mi kilo tala. 6 kilo ya bageang. Jadi sepertiga diambil, dua pertiga dibagikan orang. Itu haknya orang itu. Nasemaka naik nasi ya bariang, alamanenni ya pale. Aja nu makkaroba. Malah kapan atau cahaya terus. Begitu memang aturannya kurban itu, sepertiga hanya berhak diambil, dua pertiga dibagikan sama orang. Maka dipikuni ko 10 kilo sake, alabanni 3 kilo, 7 kilo, bagianni je'na. Nah, itu nampe suroki makkaroba, kan masawala dalle, ta wedding jaji, namo de takkaroba tu dimanre tokki daging. Iyaro tau peddi kepo wettu nanre daging kasi. Coba pikiriki, Pak. Ai mega mopa curitana pakkarobae mega. Ini pumanangi. Iya, jadi kembali saya sampaikan, Bapak sekalian, sininna tu waramparangnge takkani degaga leppe pole pakkutanana agamae. Pakkutanana Puang Allah Taala matu sarimunri. Padahal di sini nawa-nawa aleta. Iya, makanya anakta didik sejak kecil selalu disampaikan. Saya minta maaf sekalian, saya itu, orang tuaku dulu, yang waktu masih di hidup, wah, ero ambo'ku ya waktu naupa tu, dina paja naparingerangi dua. Makkedana aja lalo na de muassempajang. Turero, ina tu tudang-tudang makkuewe, masih pulu-pulu nakkeda, aja lalo na de massempajang, na mopi ko rajin jama-jamang, de gaga mulung ko de massempajang, makkoro bicara to mate. Yang de massempajang na de gaga talolonga tu de gaga. Isalai maneng mo nasengngi. Neke sempajangngi, iya mutu mubawa. Yang kedua, pesannya orang tua saya, aja lalo nak muale ko tania anutta. Iya, mapeddi-peddi tana, yang penting tania anu teyala. Iya, makkoro. Nah, sampai-sampai orang tua saya itu sebab kapang bulu piso, pak bulu bangkung. Itu ko massepe. Ajijina kasi naraweng, naluluki ni ero pangkuna naminyaki, pa mi balo pasae baja. Iya podang kaka, kenang kero tudang-tudang ka jalalo mbu ta podang ite makkada baja, ko tania baja. Podang ero kasi tomatoa ero. Iya, saya ingat sekali itu, na podangi tappa makkada mani haena, lebbi moi iya naseng na ijasipakeng ni ajasipakeng tau. Aka we cocok ni tu mala saya, mitau kambo patame wattatta anu dena Puang lalakang Puang Allah Ta'ala. Itu pesannya. Jadi, itu di tomatoa itu gasta, iya ko sipulu-pulunni wijae, purani mane tu tuda-tuda, engkani pole Makassar, engkani pole keka, terutama biasa ko malapa ogi kan, masih libur. Wi ko apa polo bicara ni tomatoa, mu taccedde mi, yang penting marepo ita podang. Munro iya tu. Iya muba dua tu tapodang anak ta, pakanjaki na assempajatta, aja muale ko tananutta. Insya Allah. Asal tuda-tuda si podang siro. Jangan justru sebaliknya, turi lemmi-lemmi podangngi anakta. Purno ko melli oto na. Ya to, magani waletta. Iyaro turi cerita, juri lino-lino warang-parang, de nengka niparingerangi sempajanna. Na sisala itu tabe, saya minta maaf. Sisala tu idi tomatoa, ko idi podangngi wijae, sibawa yakko tolengngi podang. Makanya ada buku itu, majalah saya baca, majalah Hidayatullah, itu edisi berapa tahun yang lalu saya baca waktu saya berlangganan dengan majalah Hidayatullah. Ada seorang, apa namanya, satu keluarga itu digelari sebagai keluarga sakinah. Keluarga sakinah. Jadi ini timnya Hidayatullah mendatangi keluarga ini. "Tabe, Ibu, saya ingin tanya, apakah resep Ibu ini sampai Anda bisa digelari keluarga sakinah? Asera anakna semua sukses dan semua patuh pada Allah." Iya, termasuk sempajanna. Nah, apa jawabannya ibu ini? Makkeda ro ibu e, "Saya hanya punya dua resep. Yang pertama, saya tidak berhubungan dengan suamiku sebelum saya baca doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nah, apa mau ke wita make kan anak we kasi mammaling-maling. Maka nulle to mammaling-maling tu kaparo, de nallo doang aga. Itu. Macca ko tu naseng ko tu maseke, di opo datto mi. Itu. Pokoknya itu monro kesempatan nasita. Ada doa ini ajarkan Nabi, "Bismillahillahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana." Itu. Insya Allah. Ya ko takko nariki dalle Puang Allah Ta'ala, insya Allah itu anakta dena marommo napakabiling-piling setang. Ini doa diajarkan Nabi. Terus yang kedua, ini juga pembelajaran besar buat kita. Saya itu katanya, kalau anak saya sudah berpisah tempat, makanya ada yang kuliah, ada yang beda tempat dengan saya, katanya, setiap kali saya telpon anakku, tidak ada yang kutanyakan kecuali, "Nak, purani ga massempajang?" Kalau waktu subuh kutelpon anakku, tak ada dulu saya tanyakan kecuali, "Nak, sudah maki salat subuh?" Kalau dia bilang belum, "Sembahyang dulu, Nak, sebentar lagi mama telpon." Itu saya baca, Pak, di majalah Hidayatullah. Jadi, wettu agi-agi na telepon anak, iya toro wettu nakkutanang, wettu loro, purani massempajang loro, Nak. Ah, ini tabe saya minta maaf. Kita-kita ini ketika menelpon sama anak ta, magaga tu, Nak. Simu ko tu. Purani ko mutambai bolamu tu. Purani melli oto. Ih, terkadang tu diwaramparang mi. Iya, kenapa tidak kita pertanyakan salatnya? Iya. Makanya bagaimana seandainya ada yang bohong? Tapi keyakinan itu tidak mungkin dia mau bohongi terus saya. Iya. Pasti massenge ro kede, "Weh, ubelli ji indoku, ku mattelpon si, ubelli si, weh, daripada ji ubelli, weh." Itu. Ah, disertai dengan doa. Itu. Disertai dengan doa. "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Ini doa Nabi Ibrahim dalam Al-Quran. "Rabbi ja'alni muqimas shalah," eh Puang, tapancajika to patettongengngi sempajangnge. "Wa min dzurriyyati," makkotoro polokko anak appoku. "Rabbana wa taqabbal du'a." Eh Puang, idi na maserro patterima parello doa. Jadi tabe messini to bengke tere, ada banyak usaha itu, ya ko meloki mita na sempajang. Pertama usahata, idi jolo tettongi sempajangnge. Apa mawata tu ko idi to mati di tassempajang, tu terjaka na temassempajang. Pak wakkitoro ko gili jelloki. Mapale idi, Mak. De nako witaki massempajang. Aga na metta pau. Ayo lu massempajangki, mapale idi, magani. Itu. Nah, itu jadi di jolo. Yang kedua dengan usaha tadi ini selalu disampaikan. Usaha yang ketiga, doakan. Apa tabe? Usaha kita itu, ya, kalau tidak ada, ya ko degaga iyaro hidayahna Puang Allah Ta'ala, jangan berharap. Makanya dengan doa kita minta pada Allah. Itu. Pada mitu ko betta anakta. Tabe, saya bukan mengguriki ini. Iya ko engka betta anakna, meloki mita mata giling ero anakta, apa usahata sekarang? Bener itu tu makkeda, "Wih, bettana saya, kamera anak ni anu, bettai, madeceng mui." Jero, makkeda kagani kulina pada bettani ro nantau sibananta. Iyaro bettana tapi turi moto matahajju koni mana milo doa, ya alhamdulillah sukses sih. Ini turi mata makkandami bapak e. Berundangi pi carana. Jadi contoh. Nah, makanya banyak cara. Iya ko seandainya engkana tak betta sini tu mau bikin kayak menurut penilaian tak kada bettai, apa usaha-usaha kita sampai hari ini? Ah, termasuk usahata aja tepaja perengajari. Aja takkuruna, aja takkuruna. Tapi pakanjaki berarti tak baca. Pakanjaki je nai, tanah pun ringi petunjuk Puang Allah Ta'ala. Itu usaha. Termasuk usaha yang kedua apa? Doa kepada Allah. Apa itu Puang Allah Ta'ala kan alena pataggiling-kiling. Allahumma ya muqallibal qulub. Puang iya pataggiling-kilingi atie. Sabbit qulubana. Iye, tapattujuangngi atitta Puangnge. Sabbit qulubana wa ala taatik, nania mapato ri agamata. Itu doa nakkeloro Nabitta de napaji baca iyaro. Supaya apa? Aja napataggiling-kiling ki lino. Makuke lino, bu, luar biasa, Pak. Ina tania paddoangeng sibawa usaha makuke mali tauwe. Upoda memenni. Melomi lagi te sogi makuke sampai ada yang banyak berubah akidah. Melomi sogi. Coba, melomi tengka jabatanna sampai macenne, sampai dia jual akidah. Melomi te madising sampai banyak juga berubah akidah. Iya, sembarang nonroi millau adisingeng, sembarang nonroi millau dalle, engkana makuasa salina Puang Allah Ta'ala. Ini kan bahaya. Ini dunia sekarang, Pak. Saya sering sampaikan bahwa dunia sekarang ini semakin tua, semakin cantik, dan semakin menarik sekarang dunia ini. Makanya tidak sedikit orang tertipu dengan dunia sekarang. Iya. Tidak sedikit orang tertipu dengan dunia, Pak. Iya. Batena lellu orang perang, pokokna de natinro taro jama-jamang. Damo sampajang ini toga najama, nataro jama-jamang. Bahkan to makkingi ki pangajari, we, sappo pakanja-kanja ki paringerrang, bate makkalawa jitu. Bate mulellungi lino, he. Assempajang, sempajang, niga je mita itu sari monri, depa gato mate lisu maccurita, aja mega curita kutu. To mallagami. Ih, makkute tu kono cambe te lino, Pak. Pada-pada kono cambe te pelo. Tadi ya, tak dampai kapang pelo. Ya kono cambe te pelo, paja lalo macang, paja lalo meloreng paja mappelo. Paja mappelo, newaki. Iya, newaki, Pak. Bola, mappelo, mappelo kerete mate. Biasa, de tu mappelo mate matokki. Mappeloki mate matokki naseng. Lebbi mappelo lettu mate. Jamani apa le? Kalau anggotaku nacuritanga naseng cucu lade tu taseng sas. Engka anggotaku pedanga makkeda, "Tassiaji mappelo sesso." Makke dua buku. Kene siaga nellini nasa poko lewi sengi dua buku nasa mappelo sesso siwenni. Makkeda ro sahabat e naseng, "Wih, cobana mana nasa tapasipulung ero, wedding satellia bola." Lo poda sisengi naseng makkeda, "Siagani bolata idi?" Kan makkeda innang ero cobana mana ade itu elli pelo, mupasipulung melliangi bola. Wih, siagana ga bola tuju. Tapi makkeda ro anggota mappelo e naseng, "Siagani bolata pale idi, saudara?" Kebetulan massewa bola mopi ro alena. Makkeda ro anggota lo podangi naseng makkeda aja mupau-pau itu, makkeda makase. De mappelo, de paga bolamu. Iya naseng mappelo ka tellu ni beteku e. De na cocok naseng itu bacamu tu. Itu makkoro te pako na candu pelo. Makko tu tu ko na candu te lino, meloki pengajari, mau dinasihati justru menjadi lawan. Nabaliki, Pak. Ini terkadang terjadi. Nah, lisu kepada persoalan Bapak yang hadir, anakta, siaga usahata, ko meloki mita anakta madeceng. Sudah sampai di mana? Termasuk saya selalu tekankan itu, kalau Anda anaknya ingin mattuju ri agamana Puang Allah Ta'ala, jauhkan barang haram untuk yang dimasukkan dalam perutnya. Itu terutama. Pabele anu harangnge. Iya ko runtuki tello tingerrasi kada we, tena aja nukku aja talai. Iya. Loki masigi ta desa nalata. Padahal nangi anggota nangi subuh. Naseloka massempajang ko rusa subuh ta desa nalaku. Makkeda jamaah, alabanni tu si desa nalake la empat guru si kasapana. Lebbi naseng makkaje-kaje lisu, pakkata tu makkoro. Ko ta desa nalana male sandala lengngi. Ih, olona nata panga, maccusiki magaji panga. Ikhlaskan ni pala ko sandala japammu. Tandea napake-pake kasi'na. Ilo doang mani bana salama. Kan begitu. Itu. Ini contoh buat kita semua. Ya. Seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi itu warang perangi dipertanyakan dari mana ini? Iya. Yakko wassele'na anu masalah, tabe, wassele'na dari hal yang tidak benar, yakin dan percaya. Namo siaga eganna tapatama masigi, tidak mungkin diterima Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Asalnya memang sudah tidak benar. Innallaha thayyibun la yuqbalu illa thayyiba, kata Nabi. Itu Puang Allah Ta'ala makanja, ya tomi natarima nu makanja. Kalau ada yang sampai beralasan, kade wedding ami pacci-pacci, deno pacci, mucarepai masigi e. Saya minta maaf sini teman-teman lebih kengki hadir. Makanya agama selalu mengingatkan kita aja ji muali ko tenanu. Iya. Jadi biar 10 juta, 20 juta kau sedekahkan, itu hasilnya dari mana dipertanyakan? Dari mana? Nah. Selanjutnya, kebiasa ro cerita, iyaro rajae napodangngi masyarakat makkeda, "Niga matu melo sibangngako kiburu iko mate ka?" Makkeda pakkampongnge, "Aga tarekki Puang? Nasa pokokna lamano orang peraku." Wai, mappikiri mana pakkampongnge. Tappa engka menre limana siddi. Kede iya apa Puang sibakki? Keni setta, nasella wase-wase. Toagaki satu masepe. Walhasil, mate rajae. Isappani ro nangero kede-kede la wase-wase asal ni melo sibangi. Rajae naseng ko mate. Kede bajana. Jaji bawa ni kasi, ilemma ni rajae, ilemma tu alena. Ni kasi polo mi. Wattunna na ilemma, takkappo malaeka'e. Ah, itana itoni. Kede idi niga setta? Naseng na yaseng la wase-wase, Puang. Kede magi na yaseng ki la wase-wase? Makkeda iyaro iya jama-jamakku engka wase-waseku kasi e naele utottoni lo sappa aju nappo balu. Keda oke, iyana jolo, meta nakki wase-waseta. Keda iyaro wase-wasewe di aga talliang. Nappa iyaro wase-waseta aga tagorangngi. Niga aju tawetta, tana toga aju nate mangalai. Na iyaro bawang wase-wasena taniangngi cappu wettunna siminggu. Mattilini la wase-wase, yakkani menre. Loni pakkampong jempu'i, tappa make ga sijinna la wase-wase, mubba apa tosogi. Pak makkutia wita mangke, Pak. Iko to mapeddi amo siji tanakka to tania. Sekalinna mega dalle na mo tania sijing SMA sijing itu. Jaji ro la wase-wase, tappa make ga sijinna sabae sogi loppo sappo. Aga na marenga matu, de na mette, de na mette. Tuli canunumi pole ki buru lettu bolana de na mette. Mangingngi terekeng maje de mumette-mette, na iko na mala manengngi matu na raja na sahe. Missa mo nampe de wette, ilagi wase-wase ku cidde siladda ka antara pakkutana. Iya ko wala maneng situ, mulle mo tanggungi matu. Iya, nampe makukewe, de gawala. Kedia yaseng na se ilagi wase-wase ku cidde capu pakkutanana. Walai ko lo maneng situ matu pertanggungjawabannya dulu Puang Allah Ta'ala. Artinya cerita ini sebenarnya tidak masuk akal, tapi hikmah di balik itu banyak. Apa hikmahnya? Makkeda iya tu matu siddimi lagi appunnatta pakkutanana luar biasa dari mana dan kau apakan. Idi paggalungnge, makanja bajita maggalung to? Aseta dui hala talliang. Belum sampai di situ. Setelah kau panen, apa kau keluarkan zakatnya atau tidak? Itu menjadi pertanyaan. Jadi dua tu pakkutana waramparangnge, pole kegai, pole kegai. Iya ko makanja wassele'na, belum tentu makanja jokkana. Tapi ko masale wassele'na, yakin otomatis pasti majatu jokkana. Tak bisa. Jadi wedding jaji makanja wassele'na. Caranya kerjanya bagaimana? Pamanya paggalung, massu moga sekke'na. Pamega ita paggalung moki padena lesar sekke'na. Iya. Sering nassoro turing katanya kakade, turi manre je balawe ustaz. Kakadeni je ni sekkuncina tau itu, sekke tabattala sara. Masa gitu balawe dena manre bawang tu, engka suroi. Itu. Makkeda ro bapak e pole koro daerah bagian selatan ko Masipi. Makkeda, aga je baca-baca sas naja nanre balawo. Kada kappodangi puanna. Makkeda ro paggalungnge, niga puanna balawo? Yakku hai. Mana ka mana daku? Siaga je puang? Makkeda ciddi dakko, iya matu tu puanna balawo, iya matu puanna tauwe. Makkeda siro paggalungnge. Jadi aga ni podangi puangnge? Makkeda puangnge pasu sekketta. Makkeda ro paggalungnge, aya sessekke kai mo tammemang. Apa mo sekke de tu nisseng kasi. Makanya itu sebenarnya Kabupaten Pinrang ini bisa menjadi percontohan. Itu, yolli paggalungnge kumpul di Sanggar Tani, panggil ustaz, ceramah tentang zakat, setelah itu dibagikan karung dengan tulisan Baznas ya. Ada tulisan merek Baznas. Saya sudah sering sampaikan di Kabupaten Sidrap, ini sebenarnya contoh buat kita, cocok lada ya. Ya apa kupure bagi karung, tau karung Baznas. Alena mani, lo pasu sekkena de pasu sekkena. Alena mani, alena matu tu punna tanggungan. Nah, ini yang banyak terjadi, Pak. Aja tamasela iya ko maneng ke balawo na paccappu isa na galungnge. Apa de nengka mupagau kewajibatta ko Puang Allah Taala, de mpasu sekkena. Iwita maguke ko manre balawo tullemi salang imangnge mi. Biasa mutu kapa tangkaliga, Pak. Manre je nasa balawo sasi mi kapa sile imangnge. Aka asa gampang-gampang sile ngen imangnge. Maka wata tu de pada ko kepala desa, depa namati ni mega to millo mi silai. Iya ko imang, oh, rejing rejing. Makkeda ko pole nasa ko makkoi, manre balawo adakku, taggiling bate, tapikkiriki. Keda ko iya saka ko manre balawoe, aja ta imangnge tasalang. Idi tasalang pakkampong nulle mega mallupa imangnge. De mpasu sekkena. Coba-coba mi sini teman-teman bikin. Saya ada teman saya berapa itu pengalamannya sebagai petani, macenne nasa sas manre balawoe, pammasena Puangnge aseku, engka mua manre de nasiaga. Makkutana manengi we pabbalu galungnge, akkeda aga je tapake-pake Ambo Dalle, Ambo Dalle asenna ro sahabatku ro. Aga je tapake-pake Ambo Dalle, wi mana ke mana de je pada ko diga nanre balawo nasai di tegau pake iya bawa naseng iya, warengngi hakna Puang Allah Taala, naretokka hakku. Selesai, Pak. Na Puang Allah Taala mana mappake de ti balawo manre, na menerima petaka janna-janna tu. Malah lebih dalam lagi kalau saya ingin sampaikan bahwa tikus itu ada dua macam. Ada tikus darat, ada tikus langit. Kega tikus langit? Tikus yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadi peringatan kepada umat. Itu. Banyak itu harus, bahkan diterangkan dalam Al-Quran itu. Allah mengirim kodok, Allah mengirim belalang. Itu dalam Al-Quran itu. Sebagai peringatan. Dari mana semua ini belalang begitu banyak? Menerima lappo ko lalengnge di TV, Pak sekalian. Itu dari mana itu? Itu kiriman menjadi peringatan di kampung itu. Mungkin ada masalah besar. Iya. Bahasa nana paggalungnge. Kenapa banyak orang sekarang mapeddi-peddi? Karena banyak orang yang tidak keluarkan zakatnya hartanya. Nah, ini semua menjadi pertanyaan. Jadi tabe maraja, manyameng tu yang keling ke dalam lebak na potto na yan. Massu moga sekkena. Weh, lebak na rante na yan, massu moga sekkena. Manyameng tu ya geno-geno maka lebak. Iya ko de nasu sekkena, ipancaji ula matu itu. Nappi paggeno-genoki. Iya, tidak makkeda Puang Allah Taala. Coba. Harta yang tidak keluarkan zakat itu akan menjadi ular nanti. Iya, hati-hati ki, Bapak sekalian. Nah, iko mila bicara sekke, de je nasiaga, Pak, nillau Puang Allah Taala. De to nillau maneng, 5% nillau, Pak. Ya, ko wele de tapake 5%, ko we galu tapake 10%. Magampang ladde ke, kaga sennaru rekengenna. Iya ko 10 karung we langi tapake. Passui sikarung, monro sira karungnge. Wih, de aja pena siang lo Puangnge. Itu semoga 10 karung, massu sikarung, ko welangi tapake. Saya monro. Sini, maka gampang ladde rekengenna tu. 10 kurangi cidi. Asera monro tu. Iya ko wele de tapake. Siaga massu, 5 mi perseng, iseng 5 perseng, iya ko 10 karung, sitengnga karung mi massu, asera karung sitengnga monro. Ah, tapi ro sisana ti makuke lele, metu muli mappikkiri, Pak, turimi ro massu, napikkiriki na salah, pakanja-kanja ki paringerramu. Sitengnga karung tu. Turi ro massu, turi pikkiriki, de nakana pikkiriki monro, makkela-kela, iko pakanjaki paringerramu, ite kira-kira asera karung sitengnga. Iya masa de mumenga, iko na tu nasa de mumenga. Mana kadi pasu sekkana. Coba saya minta maaf dengan sapu sekalian. Iya, mega tonga tu tau tu de napikkiriki riasengnge sekka. Idi punya ulaweng, hati-hati ki. Kalau apalagi sampai 100 gram, ya, itu harus keluar 2,5% setiap tahun itu. Kalau itu tersimpan di rumah, macam emas batangan, itu setiap tahun harus keluar. Setiap tahun itu, 2,5%. Iya ko 100 gram ulawetta. Ke sekarang kan hampir 2 juta ya, sekarang emas ini. 1 gram. Cocok mogi, Bu? Pak Tianto kaji Pak Bulawang. Tarekeni bawang, iya ko 100 gram kali 20, kali 2 juta, siaga? 200 juta to? Iya ko 200 juta, tarekeni 1 juta, massui 25 sebbu. Tarekeni 1 juta, 25 sebbu massu. Iya ko 10 juta, 250. Iya ko 100 juta, 2 mi juta sitengnga. Iya ko 200 juta, 5 mi juta, siaga mi monro? 100 pi, 105 juta. Maka di tongeng. Iya. Pekoni pale ko zakat apa emas yang dipakai? Kalau emas yang dipakai sekali keluar selesai. Apa sosok iyaro? Tapi ada juga yang sampai setiap tahun, saya syukur kajeng kami Pak Ustaz, jadi Pak Ustaz kan, ya, alhamdulillah dia berigaga. Itu. Ya, ini artinya saya sampaikan terkait dengan kematian, bahwa kita nanti di akhirat jangan berpikir Anda ini istirahat selama-lamanya. Weh, makkappo ero, nappa ki tiakkappoi, itanai manekki ero, waramparatta kata ko mai. Iya, makanya mumpung kita sekarang masih hidup, sini teman-teman bikin ketere, iyaro engkai dalle'na masawala, pakai makkamala okko no madeceng. Pakai mattulung lokko ri to peddi'e. Pakai bangungi bolana Puang Allah Ta'ala. Pakai bangungi pesantrenna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Na de nacappu tu Bapak Ibu yang hadir. Saya bukan mengatakan saya ini ahli sedekah. Tapi pengalaman kami, alhamdulillah, setiap kali Anda memberi, pasti ada jawabannya Allah kembali. Tidak boleh tidak. Na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, maka Allah pasti ganti 10 kebaikan. Coba. Ko engka pura makkaroba koe. Itu? Seddi saping, alalena melliwi. Ah, berarti akan kembali dengan harga 10 sapi. De naweddikki mate ko de nalisu. Apa Puang makkeda? De namungkin mabbelli Puang Allah Ta'ala to. Jadi ko podakki makkeda, iya ko siddi sapi telli alaleta takkaroba seandainya, maka tunggu kembalinya 10 harga sapi yang Anda belikan itu. Cuma perlu ipallempu. De tu namuttala makkeda, turi dui-dui assumbangeng, dui to lisu. Bisa saja engka lasatta napappajjappa Puang Allah Ta'ala barakka'na lebih dari itu seandainya Anda masuk rumah sakit. Engka lasatta napappajja Puang Allah Ta'ala barakka'na sidekkata. Melalui apa? Mungkin jadi melalui daun-daun, apa dan sebagainya. Banyak sudah kasus kami, Pak sekalian. Iya, saya di TV itu pernah seorang artis ditayangkan di TV. Dia kena kanker payudara. Siaga rumah sakit, nah, boleh dia cerita itu artis itu, saya katanya sudah berapa rumah sakit, semua memvonis harus dibuka payudaranya. Dia itu namelo. Kembali ke rumahnya. Begitu dia dengar ceramah, dia dengarkan ceramah itu di TV, bahwa bisa dengan sedekah mengobati segala macam penyakit. Maka Nabitta, "Da'u mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasamu nasaba sidekka. Dia putuskan dua mobilnya, dua otona, nabalu ciddi. Pura nabalu ciddi, sininna ero lino nabbagiang maneng. Nadatangi panti asuhan, masjid, pondok pesantren, dia bagi habis. Begitu selesai terbagi, keajaiban datang, Allah langsung sembuhkan penyakitnya. Tidak jadi operasi, Pak. Kalau ini saya lihat di TV. Kalau yang saya saksikan sendiri, itu kejadiannya di Makassar. Seorang bapak divonis harus cuci darah besok. Tapi engka ero manittunna tappa engka podangi sabana makkeda, "Aja jo cuci darah, loki jolo sappa daun Majapahit." Do bila. Napati kapati satu. Ya pura itu iseng. Kena aga siasa do Majapahit, do bila mo pale. Agi goreng ro bilero, makkeda ambil daun Majapahit, kau rebus, setelah itu kasih minum. Pinung naseng matoatta. Pura pinungeng matoanna, begitu katanya sore diperiksa ada perubahan. Besoknya lagi ada perubahan. Hari kedua, keppi ro ajena. Iyaro tadinya bengkak kan itu kalau orang, Bapak sekalian, kalau ginjalnya bermasalah, ya, ya manro akibatna ro sampai harus cuci darah, sampai bengkak dan kakinya. Ah, barakkani pinungeng ero, paja boro ajewe. Hari ketiga, ini saya sendiri langsung cerita bersama istrinya di rumah sakit di Makassar. Makkeda, "Weh, hari ketiga, Ustaz, disuruh maki pulang. Ini hari katanya disuruh maki pulang, alhamdulillah, karena sudah normal." Tappa utanai ibu, kade, "Mungkin ibu ini punya amalan yang luar biasa." Makkeda ibu napodanga, "Saya itu, Ustaz, saya yakin ini berkahnya sedekah. Saya itu setiap pagi duduk-duduk ka depan rumah, tunggu-tunggu anak sekolah yang tidak mampu kasih, yang kupanggil, kasih uang tas 10.000. Itu setiap pagi saya lakukan. Ajineng kana anak lalu isse makan peddi-peddi, sini nak, saya kasih uang 5.000, 10.000. Ini belanja nak. Itu saya lakukan setiap pagi, setiap hari." Saya langsung bilang apa sama ibu ini? "Tabe, Bu, tidak perlu ki berpikir. Ini keajaiban yang Allah turunkan sampai bisa disembuhkan, ya, hanya dengan melalui daun-daun. Ini barakka'na sidekkata sebenarnya." Ah, itu. Iya, coba bayangkan, Pak, orang cuci darah, itu kalau mau dibayar, oh, luar biasa. Tapi hanya melalui daun-daun, kiriman petunjukna Puang Allah Ta'ala, barakka'na kan, barakka'na sidekkana. Nah, itu. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi, melo kapolaki makkada, iya lino iya isala itu, kesempatan ki makkamala, iya ko megege dalleta, pake mattulu. Aja pake mattunu. Pake mattulu. Toh, masumba-sumba ki. Dena itu paccappui dalleta, dena itu pabangkerro ki, Pak sekalian. Yang punya jabatan juga begitu, Pak. Itu di punya jabatan, namo tanda tangan, itu sudah luar biasa. Ai, ta makeddi ma tanda tangan. Kato je wita rasa silalu-lalu ki je, melo ki je tanda tangangi cia ge je. Pulang kali masing bawa ma tanda tangangi. Hi, maka itu kapa macca ko atiku, sa macca memang, ah. Apa, pura mato pegau. Pura jama, saya pernah jadi kepala sekolah, Pak. 11 taung menjabat kepala sekolah, degaga guru panrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Coba, sampai saya kena mutasi, semua guru mau datang ke rumah, apa datang ke rumah semua menangis. Makkeda ka, "Iya tona tu musenga tu tanda tanganku tu ko matu pasikka." Gitu. Apa muku ya pallawangeng, Pak, kendo-kendo kaji muruntu. Mu pallawangeng, ko tu pallawangeng, ko to ka, ko tu tanda tangangi. Iya. Nah, jangan sekke gara-gara tanda tangan. Jadi selama Anda punya jabatan, kenapa tidak pergunakan pada hal yang baik? Ada juga saya lihat ini baru-baru di YouTube itu, seorang dokter. Dokter. Oh, eganna pasienna, Pak. Nasaba magai, degaga ketentuan. Siagi-siagi tu le maja. Mala ko makkeda degaga diku kasi pabbalu lambace, maka mo lambace wala to. Coba. Woi, eganna pasien. Ini susah tahu, Pak sekalian. Nah, ternyata tidak juga dosen, apa, dokter ini tidak sampai dia miskin, tidak. Justru banyak keberkahan yang Allah berikan. Coba. Apa itu mangke, Pak? Mega to makkoro kasi, wae, de je na jaji te mabburu gara-gara pakkamaja. Iya, padahal kesempatan menolong orang yang seperti ini. Iya. Yang terakhir saya ingin sampaikan bahwa almarhum siapa? Hah? Almarhum Sulewati. Laki-laki. Makkunrai. Nah, jadi almarhumah ya, saya minta maaf. Jadi almarhumah ini meninggalkan kita semua, tentunya besar harapannya dari orang yang hidup, yang ditinggalkan. Ya, saya setiap kali takziah saya selalu sampaikan ini. Harapan pertama adalah minta kasihan didoakan. Kalau beliau belum punya anak, belum berkeluarga, tabe, tania tu bawang anak nanti perlu milo doangi. Apa ko engka to makkeda degaga wedding melo doangi to mate ko tania anakna, magani pa itu massempajang to matewi. Natena indo'na bana sempajangi. Itu kalau kita mau berpikir, Bapak sekalian. Terus coba buka itu Idi biasa lo majjuma. Biasa mungkin lo majjuma apa? Taperhatikan gerero bacana pakkatobbae. Ada itu doa khutbah kedua. Iya. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Addampengi selleng buranewe, selleng makkunrai, tamateppe burane, tamateppe makkunrai, imma gitu mopi, yaregi mate ni. Iya ko engka tau makkeda napa te milo doangi, pikku carana pale ero. Niro pakkatobbae nilo doang mana si selletta orani makkunrai mate si batu. Coba, ini masuk rukun khutbah kedua, Pak. Makanya saya sering sampaikan, ini sekarang ada selalu sampaikan orang, itu orang meninggal selesai tidak perlu didoakan. Yang bisa berdoakan hanya anaknya. Pekko di anak tau. Minimal lah kapangi. Aja lalo muruntu tau manang itu diga anak kali. Macce ko tinggal mekko ni aku diga anakku seumpamanya kan begitu. Itu. Nah, ternyata bos sekalian, bukan hanya anak biologis kita bisa mendoakan. Kalau orang Arab mengatakan waladun, waladun itu namo tani anak biologisna, namo anak sikolana, anak pengajinna. Kalau dia berdoa, "Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," tetap tu lolong itu. Anu reno wedding melo doangi. Sininna di mana, Pak? Iya. Makanya itu beruntunglah orang yang meninggal sekarang ini. Kenapa saya katakan beruntung? Sebab mega to memmalai sara dioi, mega memmala sara walungi, mega malai sara lollemme'i, mega malai sara melo doangi. Kita nanti ini bagaimana, Pak? Dega jaminan. Makkeda maditto gaji matu tollo makkapala, nak bettu kapala e, dega maya'ta. Itu. Makanya saya bilang, makanya ladde tu to mate nate ko, okkoi bolana mate, terus engka tuntungi, engka passahadai, engka walung madecengi, mega massempajangi, oh, luar biasa. Engka nurena malai sara itu luar biasa, Pak. Ini tu nakkeda gurutta aja lalo gaga millauwi mate paccappurengnge. Dena ga pada-pada cilakattu. Makkeda maneng ko macilaka tu mate paccappurengnge. Dega murusu ko apa mate no, dega tau-tau. Ka paccappurekki tu. Yang kedua, dega melo doangki paccappuri tau. Jadi aja lalo ga melo mate paccappureng. Ya, ko engka wedding baja le, mate gaga. Itu. Ini contoh saya ingatkan ini. Jadi doa. Yang kedua, sedekahkan orang tua, apa, keluarga kita ini, almarhumah ini sedekahkan, Pak. Namo tani anak nama sidekka, amo nurena mi, tentu de tu makkadero sidde tau, engka matu tu ke sidde cinna kapang. Iya, dia tu mo tu pekko jana tepa engka to decenna, mo pekko decenna te engka to jana. Saya yakin itu. Itu. Jadi tingerangi ke sini. Atau ke adiknya kalau ada, saudaranya kalau ada. Ko massidekkaki 10 sebbu ko masigi, makkeda bawang almarhumah kasi 5 sebbu. Koro carana, apalagi ko tomatoatta. Massumbang ko masigi 10 sebbu, tania kan orang tuata 5.000, 20.000, niatkan 10.000 untuk orang tuata. Yang ketiga, insya Allah, kalau ada yang yakin bahwa membaca Quran itu dihadiahkan pahalanya dan itu sampai, silakan lakukan. Iya, yang tidak yakin tidak usah lakukan. Ya toh? Karena ini sekarang selalu menjadi perdebatan. Iya. Tapi kalau saya secara pribadi sesuai dengan ilmu saya yang saya dapatkan, saya dapat dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, menghadiahkan pahala baca Quran pada meninggal dunia itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Saya juga ikuti ceramah-ceramah oleh guru kita, Bapak yang hadir, termasuk Imam An-Nawawi, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim, Imam Syafi'i, sepakat semua bahwa boleh menghadiahkan pahala baca Quran kepada orang yang telah meninggal dunia. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan, seandainya orang yang meninggal sudah dikuburkan, maka bacakanlah Suratul Baqarah ayat 1 sampai 5 di dekat kepalanya dan akhir surah Al-Baqarah lima ayat di dekat kakinya. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan, seandainya itu bisa dikhatamkan, justru itu lebih bagus ini, teman-teman, lebih kengkeng. Iyanaro idi yakkatenni sehingga biasa kasi yala sara, baca-bacangi Fatihah tomatoae. Saya itu, Pak, tidak tidur. Kalau ini YouTuber ini, natau mi semua ceramahku. Betulna saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah kepada orang tua saya. Mope ko takko ko pala tu bolai. Tette 1 ola tu, tette 12. Kemarin malam itu saya ceramah di daerah Betoeng. Kemarin malam. Saya tiba di rumah itu ndak tahu, mungkin jam 12. Saya ingat sekali, sampai di rumah ambil air wudhu, setelah itu saya duduk menghadap ke kiblat, saya bacakan Fatihah untuk orang tua saya, saya doakan, itulah amalan yang selalu kami lakukan. Iya, dan saya rasakan. Iya, iya maneng mo tu najama gurutta Kiai Abdurrahman Ambo Dalle. Satu paham dengan gurutta Saada pendiri As'adiyah Sengkang, gurutta Kiai Haji Daud Ismail Soppeng, gurutta Kalipa Baja Pare-Pare, gurutta Kali Sidenreng Sidrap. Iye panrita maneng iye. De'na mungkin terria ko anu salah. Anda takut masuk neraka, ulama-ulama kita lebih takut masuk neraka. Saya minta maaf. Makanya mari kita selalu belajar dan banyak membaca, banyak bertanya, banyak mendengar. Iya. Kega melo, Ustaz? Kami kalau Juppandang. Kega mola, ada ku Sengkang. He, nah kalau Sengkang? Iya, nasa ko tolo Makassar, Ustaz, Pare-Pare yola. Ada kui mau watang memang sapa, patu di Pare-Pare mola. Kedepi ko yaseng. Lettu matoga pole Makassar ko Sengkang yola, mantolo Sengkang. Ka iyaro, iya meka jolo maccarama ko Sengkang. Nappa, lo si ka Soppeng, pa ke tu jadwal ko Soppeng. Nappa Soppeng wello bulu dua, bettu Makassar, sawi. Kaga pole lalo, kur ka nampe makkeda ka aing tu ri Pare-Pare mola. Nengka tau ita makkuke magguru, ceddimi gurunna, de mengkalinga guru laing. Saya minta maaf. Iya ko ciddimi gurutta, na ciddi to pahatta. Saya itu Bapak yang hadir, sini tu Bapak yang hadir. Iya ko nalepakka asu baja sangadie. Yukka pendapat pertama Imam Malik. Oh, isepa pa. Niga na melo ko isepa aja na ko nalepa asu. Hei, curita itu kong kamelo, Pak. Nah, sedangkan na pete mesong ti nite jerungi tappa caggiriki. Napi bita jerungi. Palai ko namelo isepa, iya ko maega toni mallampe pole yawa lettu yase nalepakki. Kada wengka galala lengnge, Ustaz. Buka pendapatnya Imam Syafi'i. Apa kata Imam Syafi'i? Ambil tanah, campur air, gosok tujuh kali, setelah dibasuh air tujuh kali, selesai. Tuh. He, itu kan yang aku mega pendapat yola. Pada ya wissa bismillah. Siapa yang berbismillah dijaharkan? Imam Syafi'i. Mabbismillah de naladda'i, Hambali Hanafi. De nabbismillah sama sekali, Imam Malik. Iko nasuro kati apa sempajang tanga-tanga jolo masigi kan. Oh, tau mana? Nasuro ka imam. De apa uladda'i bismillahku. Senna masuk ka pole masigi, na tette ka orang kata kare. Mari mabbismillah nami. Makkeda ka, mabbismillah mo ka de uladda'i. Kadi mari taladda'i ka, ite jolo mere na masigi kare. Masjid Al-Manar Muhammadiyah. Itu Muhammadiyah kasi, kadang de nabbismillah, kadang bismillah de naladda'i. Ih, kadi pahana niga pendapat ro, ka? Pendapatna Imam Malik, pendapatna Hambali Hanafi. Iya ko tu siba bembe, itu mabbembe. Ih, siba apa si matu tedong, itu mangoa si. Paham maksud saya? Paham maksud saya, Bu, ya? Ih, nasaba maga jero kanjana ko mega lala isseng. Begitu, Bu, toh. Ini baru bismillah. Masih banyak yang lain. Setiap satu persoalan belum tentu satu pemahaman. Bisa satu, apa namanya, ilmu, bisa sampai sekian banyak pendapat. Itu lagi takabbir, Ibu, makkuewe, engka makkuewe, engka makkue, ketui do Allah. Tapi dega uruntu ero makke, dega uruntu. Ha, iya makke uruntu, kata uruntu makkuewe, kega bola. Iya makkungewe. Ha, ko bismillah ka, uladda bismillah ko Pak Imam Syafi'i, ako ko motokka awanna tedonge monro. Nah, kan begitu, Pak. Jadi, insya Allah, mari kita banyak belajar, semakin banyak mengetahui pendapat, semakin tidak mudah menyalahkan orang. Saya yakin. Insya Allah. Taddampengeng ka di, sikoni ro, Pak, tengnga benni toni. Magi-magi, napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi melo kapalaki sebelum natutu, engka mana tatemme SD melo makkapala, kita sudah buka sekolah pesantren kita di Massepe. Ya, YouTuber pertama-pertama matero ko mani. Nah, toh. Jadi, Al Hasyimiyah sudah membuka pendaftaran untuk santri untuk menghafal. Jadi, khusus pakkapala Quran mi ko Massepe di. Iya mi ko meki macawe-cawe, moni tassuri Pinrang. Idi meni bawa yang paling tempat pesantren anakta. To? Iya mi ko meki melo-melo pa engka to itu, engka nilai plus minus na ko macawe i. Itu si ko macawe i, kanja'na macawe i lao i kunjungi. Itu si kalellenna maderri yole lettu bola lisu nappa idi. Panasanaku antara ustaz lah, de pola tu boleh kami ni aku boleh. Piku yasa na saya dia uli apa santri ni. Jadi tu sirunna. Jadi ada santri di sana, Bu, dari Kendari. Kendari, Palu, Makassar, Polman, Pinrang. Paling banyak dari Pinrang. Jadi rumah bele naseng sampai engka santri biasa. Turingkani bapakna sideppe na tudang. Turingka mo pena na terri. Pokokna iya de mapesantren, mapeddi aroku, de ulle manue sisala kanrewe. Tappa mette bapakna, iya mulisu lo polo-polo ajimu. Tappa paja mette anakna kase me aku kembo, naseng meka lisu. Pakanjaki ya. Ya lalu mulisu, pupukko kutu naseng. Na lisu, Pak. Yapa idi menring ke tu matoa. Weh, sisala kaje, lisu no, nak, lisu no. Ike, idi ya uli mutu subuh, lisu nak, maloko ammaku. Ih, aku mas, de memang na apa-apa. Iko de melo pesantren anakta. Engka lalo ga mabbanniang anakna, Pak. Ala kupikkuni carana, tallumpenni nabbanniang ko pesantren, sakena mellisu emma e, lisu tu anakna. Paja, paja, Pak, paja. Itu pengalaman kami membina pesantren. Iya, jadi tabe engka mana tema khusus penghafal Quran, meloki bela-bela, Massepe. Ero sengnge Massepe, kokoki e, lettu Pangkajenne kota, 10 pi kilo menuju ke arah Soppeng. Hampir masuk perbatasan. Eto, manyameng to tu ko miki lu miti anakta, miki lu miti pallanro bessi. Koro. Massepe. Eto. Ya, beli pisau. Insyaallah. Pendaftarannya itu ternyata ada perubahan ini 4 juta lebih, tapi engka manni koro, Bu, waju saraganna, lamarinna, kasoro'na, pakkamajana, 1 bulan dan infaknya. Ya. Per bulan berapa? 600.000. Iyaro 600.000 katellu manre. Promo iye. Ipattombo anakta, ipattombo. Nah, mattombo. Nappa iyaro anakna kamara'ta to, tassiddi kamara, tallima mi anana. Tungke kamara engka AC sibawa WC. Jadi anak-anak di sana, Pak, tidak rawan berkelahi, tidak rawan. Jadi makkeda mallaga, saya kadang berapa bulan ini, alhamdulillah. Jadi engkalinga anakta makkeda mallaga-laga si Ustaz, mallaga si Ustaz. Saya selaku pimpinan yayasan, ya, apa namanya, selalu menyampaikan hal-hal yang baik kepada anak kita ini, termasuk akhlaknya, saya utamakan itu akhlaknya. Yang kedua, kebersihan. Jangan ki berpikir bahwa semua pesantren itu jorok. Silakan datang ke Al-Hasyimiyah. Iya, apa itu mega pesantren, Pak, jorok, pesantren jorok, engkani macella kalose'na. Ha? Engkani buntue. Engkani digae karanna. Itu insyaallah. Ya, jadi oleh karena itu, itu sebagai informasi buat kita semua. Jadi sekarang kita ini kuota yang kita siapkan sekitar 60. Sekarang pendaftar sudah sekitar 60-an. Tapi kun insyaallah bini itu kan diseleksi. Tentunya, ya, hasil seleksi itulah disaring. Insyaallah. Jadi, ko meloki mananata dan insyaallah akan mendapatkan ijazah formal. Iya ko temma sanawiyah, engka ijazah sanawiyah na, temma ni SMA, engka mato ijazah aliyah na. Silakan mau lanjut ke mana, tidak dirugikan anak-anak. Ya kan? Nappa ni makanja ni laleng itu, Bu, de napada biasa. Iya. Makanja ni, aman ni lettu Massepe. Aman ni, insyaallah. Itu menurut bawa de na makanja maja, iya menurut cedde. Jadi, yang terakhir sekali, de tu napaja kasi tu millau ka sumbang apa aku maccarama ka. Iya, nerima kada tau aga tagora masigi to, Ustaz. Iwe, cinampa na selesai sibawa pesantren ije, bangunanna, ka ciaka apa aja millau. Iya, jadi ko sumbangan na korpa engka pole Papua, karena saya biasa ceramah di Papua, Merauke, Kalimantan, Kolaka. Saya diundang ke sana ceramah, habis itu minta sumbangan, ada yang transfer lewat rekening yayasan, ada yang juga tunai, ada yang berupa, Bapak sekalian, kade materialnya dia langsung beli. "Ustaz, saya mau 500 sak dari Papua dulu. Ustaz, saya mau beli, sumbang 500 sak semen." Tapi di situ saya belikan semen, nanti saya transfer. Nah, jadi, Pak bicara ni Pak toko e. Ena transfer lokoro. Engka mamelo massumbang 500 sak semen makkoro, de namarigaga. Mau terima mana di? Alhamdulillah, sekarang lagi membangun pondok. Di bawahnya itu tempatnya anak-anak menghafal, di atas lantai dua adalah asrama tahfiznya anak-anak. Sekarang ini, Pak, proses pembangunan Semenre di lantai dua, kita butuh pembeli kessi, pembeli semmeng, sibawa kami lelang spandeknya. Pangatakna to? 250 sebbu, informasi dari bendahara, 1 meter. 250 sebbu 1 meter ero kalampa'na. Ako kami malai 2 meter, 500 sebbu. De bettuanna de gamati serrekengi ji upodaki. Ako kami lo male pale messangi 624 meter dengan jumlah nilai 66 juta. Iya, de engka mamelo messangi, Pak, alhamdulillah. Atau kamu ambil satu kamar, wakaf kamar 50 juta. Yoki asenna to matatta koro, meloki wakaf kamar untuk orang tuata, ditulis di atasnya pintu itu wakaf Haji Abdurrahman Nanrang Pare-Pare. Ati 50 juta. Engka to malai dua, napatuji emma'na almarhumah, napatuji to bapakna almarhum, dua kamar nala, dia bayar 100 juta. Insya Allah pahalanya selalu mengalir, apalagi ini khusus penghafal Quran, insya Allah. Dan saya selalu mendoakan orang-orang yang telah bersedekah di pondok kami. Demikian saya sampaikan, magi-magi na barakka Puang Allah Ta'ala.